Addi ɗo. Accu ɓey buuɗi. He, anndi min na jonni lan buuɗi. Jum fote ko ina yawo nene goɗɗo. E biga ko laawol ɗo. Wiila yawde, habbo lan on kadi. Ko honto on ɗo yawde? Honto? Ko honto on ɗo yawde? Ko honto min yawde? Sa faala jokku. Ɗin buuɗi ko hombo on ɗo jonnude? Mbuuɗi ma no majji? Ɗi majja ko hombo on ɗo jonnude ɗin buuɗi ɗo? Mbuuɗi ma no majji? Awa. Ko mi nani ɗon haal ɗo innde jiwo habbo lan la yawde ɗo mi jonna ma ɗum ɗo. Ko jiwo hombo on ɗo jonnude ɗin buuɗi? Ko jiwo ma? Na jiwo an, ko ɗon haalnay lan ko jiwo hombo. Wonnay lan ko jiwo hombo. Awa sa faala anndi ko jokka. Kono alaa ko yaade. Wonnay lan ko jiwo hombo. Wonnay lan ko jiwo hombo, sina ɗum on yaata. Min ɗa ruuji ni aynay ɗuma. Ehe. Yar jokka awa. O wolanta lan ka. Konto pokkutuɗon. O wolanta lan. Hi? O wolanta lan. Sika debbo jokki tan. Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. La ilaha. Yo. Addi ɗo. Accu ɓey buuɗi. He, anndi min na jonni lan buuɗi. Addi ɗo fiyal lan buuɗi. Ɗi ɗo, a hendaaki ɗi. Mi wi'i addu buuɗi. An, gasa yimɓe ɓen senda yo ɗo. No, mi tawi an jari fiyal. Min ya jonni mo mbuuɗi. Acci, fado, fado, jonni mo mbuuɗi. Fii honɗum? Min ya jonni mo. Fii honɗum? A jonnata mo mbuuɗi. Mi jonnata mo mbuuɗi. An ɓe annda luwa. Ay, mi maccimbin ma ɗo ko annda ɗi. Min. Sina ɗum, ala ko ƴetta mbuuɗi nge jungo. Kala ko to tippuɗa. Mi daɗɗino on. Est-ce que mi laatotire ko hombo ni? Hi? A waɗi ɗo a hendaaki ɗi. Wallina mi andoro mbuuɗi, si Yalla. Jonni mo mbuuɗi. O hendotaako ɗi. A tan e addi ɗo mbuuɗi. Min ma hendotaako. Wiya jonna. A hendotaako ɗi ɗo. Wiya jonna. Min ma yaccu. Moodi, accu to. Accu to. A piyay la. Accu to. A piyay la. A piyay to woni. Tawi golle maa ɗe. Yalla seerɓe. Hey, moodi, accu to. Wona o. Wona o mi wi'i. Ko ɗo ko ta waru mo na kanko ko baaba, o kanko addi mo ɗo. Hino ko munal ngatan o, ko mari ella on. Mi tawa nena no pirde goɗɗo ka tawa bo sabu mon inno mi nangu nena. Ko ɗum mi wi'i. Ko ɗum mari ella. Ko on ñawno la mbuuɗi. Ko mi ari mi ƴetti mbuuɗi ari jontugol mo. On o jokkiti mo ɗo waɗugol gere. Ko ñawlaali ni. Ko ñawlaali kam. Na ñawlaali ni. Ɗon anndi baabe mon ka. Na ɗon anndi baabe mon. Hara filla naati ma, goɗɗo nen. Hara filla naati ma. Jum fote ko ina yawo nene goɗɗo. E biga ko laawol ɗo ka. Sina na debbo, saka ko gorko, gorejo an. Pucci ma o foto. Pucci ma an kadi. Yeeso nene ma, yaadu mbuuɗi men jonna jiwo, nani? Ah, o ƴettodi joni. Yeeso nene ma, yaadu mi joni. Billahi, ko mi rewali koye makko no gasa o hawrondira. Wuɗera. Mi wuɗa yongoy. Kono no waawi wonde sabu nena fiye, 4 ans uji kadi. May. Ɗi mi jonna mbuuɗi mi ƴetta. Habbo. Habbo. Adi sa mbuuɗi. Adi sa mbuuɗi. Yow, yow, yow.